Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas madihita salutna. Ada orang satu mulai parmingguata. Parjolo mahita martangyang nahohom di bagasan rohat tabi. Puji matuhata, marede mahita sian buku ede nomor 24 ayat sada dohot opat. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanon, amen. Isero na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isero na jadi jongjong di hajongjongan ni habadion nai, halak partangan na lidang dohot na yas roha, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan di bata pargoguna suatu dosan, amanami saleleng nileleng na. Asini rohamdo na mga ramati hami siyan na siya laon, rasi rasanway. Jala asi rohamdo na mga lehon barita na uli, gabi hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohan nami, jala lehon tondim na badiay, asa huwatu si hami sude panugunugum, doho pay bayananmu dabalgay. Payam mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonak kami, jala lami baru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
patik ni debata siang ulunutta di mingguan, ima sian Yesaya 41 ayat 10. Unang homa biar, ayaw do dongammo. Unang biaraton ho, ayaw do debatam. Aw margogoyhon ho, huhut mangurupi ho. Huhut maniopi ho, marhite-hite siamun ni hati goraku. Atau rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Poti madosata, ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, horo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni Roham. Saya si maroham di hami, akan namangarsak kun dosa nami. Saya sahapi mahami tu bagasan rohan nami hasisani dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohan nami diasini Roham. Alaya sahot rohanami marhapor siaon lau manggotapon na sa dosa dohot rohapor tibyon. Asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosa. Musat pe akaduluk jalhumutal akarubian. Alaya anggo para sini rohaku nasotu pamusak sian ho. Jala padan ni hadamioku nasotu pahumordit. Ninna Jehoba si asiho. Hasangapon ma di dibata na digijang. Amin. Yeah.
hatani debata turpuk epistel de mingguon, imana tersurat di Daniel bidu onom, ayat sada, rodi ayat 15, tajahama marganti soring, ano di ayat 15 hitara majahasa. Dungi sahak maharajaoni Tusidarius halak madai, uju marumur ibana 62 tahun. Dipabakit huhut tolu halak si Tunasida, si Daniel Masada, asa mardabu-dabu akai duki Tunasida, asa unang rajai marharugian. Jadi mengalulisi dirma akasitua dohot akai duki dopak si Daniel taringo tu panggonggomina alai dangadong sidir jupang nasida manang hajahaton nang gosada hoposa doibana dangadong jupang sala manang hajahaton nang gosada di ibana. Dungi dirongom akai duki rap dohot akasituai marajai aka dirok nasida matu ibana songonon. Saya mangolu maho ale Raja Darius rodi saleling-lelingna. Dibayani ali raja nami ikon pahotomu ora-orai jala bahenommu sada surat naso tarpauba khobar tu uhum ni halak madai dohot Persia naso jadi ubaun. Ia si Daniel dung di BG nung ngatar surat-surat si songoni nakok maibana tu bagasan jabuna alayadong do jandela akan natalak tukan Jerusalem di bagasan bilutna pergijang. Jadi tolu hali dinasadari ibana mangalopit ulu nitotna lao martangyang dohot madok maulihate tu di batana sadok songon nasoma lebih nahenna nasai laon. Dungi Roma nasida jumonok jala makatai di joloni rajai taringok tu surat ora-orai akanin nama ale raja nami danunga pola tar surat sada surat ora-ora di bahiko pabua manangise na martangyang di bagasan na 30 arion tu manangise di bata manang jolma dukon ni tuho ale raja nami ikon do dabuhonon na ibana tu godung perbabiatan jadi nina raja ima mengalusi hot dohatai khobar tu uhum ni halak madai dohot Persia naso jadi ubaun. Jadi dung di bege raja hatai marsaksi tutu marohana mutu marohana mamikiri taringok tu si Daniel nang paluon na ibana pola rodi hasusudut ni matani hari ibana mamikiri akal naing paluahon ibana nian ima sahatna martua doakan atu mangyon hatani debata jalan no peopsa amin.
Ta tidak koma hapor siautai songon nahi hina tidak koni donga sapor siauta di sadok portibion rak mahita mando. Au porsia di debata Jehova ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangit dohotan. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe sianton di perbadia adorang sohabubukan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hapinar silang na tua tubangan turu na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hodul tu siam ni debata Jehova amanai parguguna suatu dosani di sima ibana pa mangula suatu tanaon manguhumi halak na mangulu doh na mate au porsia di to di perbadia jala adong sada huria na badia huria atau panhalak Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mando mula mangulu duso daging ni halak na umate dohot dianguluan na sarasuda. Amin. Huriani tuhata, tabigima titing namasa di bagasan samingguon di Huria HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 8 November 2020. Sada parmingguon ni HKBP Rawamangun. Di Minggu sadarion tanggal 8 November 2020, dohot satorusna ganup di hari Minggu, di Patupa Huriata do opat hali parmingguon di Gereja Ima. Pukul 6 wib dohot pukul 10 wib berbahasa Batak. Pukul 10 tolu wib manam parmingguan khusus dohot pukul 10 tolu wib bahasa Indonesia. Ruas nananaeng marminggu di gereja jolo mendaftar marhite WhatsApp
manang SMS to call center AKBP Rawamangun di nomor handphone 08 sada 2 sada 0 onom tolu. Di hari Jumat dohot di hari Sabtu mulai pukul sia wib sahat tu pukul 10 wib laho manut tuhon kuota wajib memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Sudah par mingguan ini kecuali pukul 6 wib totop disiaron langsung manang live streaming sian gereja HKBP Rawamangun. 2. Partangyangan week. Di hari Rabu tanggal 10 November 2020 di pukul 10 sia wib patu pahoni huriata do partangyangan week secara langsung manang live streaming marite YouTube dohot aplikasi Zoom sian gereja. Asa sudah maruas ni huriata mandohoti partangyangan di bagasat tabe. Kamis 12 November 2020 di pukul 10 sia wib week penggilingan patu pahon partangyangan marite aplikasi Zoom pinangido ma asa sude ruas ni wik penggilingan mandohoti partangyangan ni. Dulu maka tindakon haporseaon di minggu tanggal 15 November 2020 di parmingguan pukul 10.30 wib patu pahoni huriata do maka tindakon haporseaon tu aka yana kota pelajar sidi khusus namar siajar salelingna di ima di tolu bulanon tu akan naik maka tidak kon haporseaon rap dohot natoras asa Roma tu gereja sajom andorang so dipuka par mingguan. 4. Pelayanan khusus manang dewan-dewan seksi perempuan HKBP manang SPH AKBP Rawamangun di hari Jumat pukul tanggal 10 November 2020 pukul 10 wib naing patu pahon partangyangan laho patanakon hatani debata manang PHD marite aplikasi Zoom pinangido tu sude ruas ina AKBP Rawamangun asa mandohoti partangyangan ni. Seksi lansia HKBP Rawamangun di hari Kamis tanggal 12 November 2020 di pukul 10 wib naing patu pahon do partangyangan patanakon hatani debata manang PHD marite aplikasi Zoom tusude pinangido tusude ruas lansia HKBP Rawamangun asaro mandahoti partangyangan ni. Turnamen bulu tangkis ama dohot naposo burung laho maningkaton pas asehaton dohot asadaon ni roha ama dohot naposo burung ni huriata AKBP Rawamangun di hari Sabtu tanggal 20 November 2020 di pukul 10 sahat rodi pukul 14 wib maringan di gedung serbaguna Jalan Tugu Raya Semper Barat, Jakarta Utara, naing patu pahon do perlombaan manang turnamen bulu tangkis gabungan ama dohot naposo bulung. Pendaftaran ditutup tanggal 10 November 2020. Informasi pendaftaran ama tulum Lup Hamsar Senturi di 085 pitu 002 onom 2 onom. Doh pendaftaran naposo bulung tu Victor Pasaribu di 085 pitu sada onom 05 5 pitu. Sude ama dohot naposo bulung ni huriata asaman dohoti turnameni. Seksi musik Dewan Marturia naing patu paun sermon di hari Kamis tanggal 12 November 2020 di pukul 20 WIB. Marite aplikasi Zoom meeting. Sudah aka pengurus seksi musik asa mandohoti sermoni. Aka pelayanan dewan-dewan boy mata jahat di arautas titing manang di web AKBP Rawamangun. 5. Program kerja dan anggaran tahun 2020 sada. Mardomu naing berakhir ma tahun 2020. Pinangido ma tu sude dewan dohot seksi asa manusun program kerja dohot anggaran tahun 2020 sada. Laho bahasa di rabot uria na direncanahon di patupa bulan Desember nananengro. Onom, boa-boa naing marbagas, titing parjolo, sada. Naing manjalo pasu-pasu parbagas omma, Daniel hasudungan Gorbacep tampu bolom STMT, anak ni amata insinyur hisar ha tampu bolon nahinan, tubuh ni inata ropida emboru tambunan, ruas ni HKBP Resort Durenjaya Bekasi,
dohot orwanna, Marta neta situmorang es farmasi apoteker, boruni amatta, Edison situmorang, tubuni inata bunga boru manulang, ruasni AKBP Resort Rawamangun, wi pisangan Gading Raya. 2. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma Arif Budiman Manalu, anak ni amata Ojakon Manalu, tubuh ni inata Siti Maria boru sitohang nahinan, ruas ni HKBP Resort Kayu Putih, Jakarta Timur, dohot orwanna, Epa Listiani Siahan, boru ni amata Payan Siahan nahinan, tubuh ni inata Rukia boru Simanjunta nahinan, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Jakarta Timur, wi balap sepeda. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 21 November 2020 di pukul 10 WIB di gereja HKBP Resort Kayu Putih. Titing paduahon, naeng manjalo pasu-pasu parbagasom ma, Septri Andri Mangara tua Lumban Gaul SH, anak ni amata Crossbin Lumban Gaul SHMA, tubuh ni inata Marlina Boru Tambunan SH, ruas ni HKBP Paledang Bogor, dohot orwanna, Megawati Putri Limaria Boru Aritonang, boru ni amata Marusaha Martinus Aritonang nahinan, tubuh ni inata Veronika Rismawati Boru Marpaung, ruas ni HKBP Rawamangun, wi Rawamangun Tegalan. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 14 November 2020 di pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masuk-masuk parsaripeon nasida gabe keluarga nadinggan. Pelean dohot aka udut ni boa-boa tajahama diarotas titing nang pinarade ni huriata. Saya di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangat di gowarna. Songonima titing di huriata di minggu sadarion bodima. Tapasada marohata martang yang mahita. Dame di batana sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita dihamu amanami nanami, namar minggu di bagasan huriat tasadarion, nang dihamu akka manami nanami nang keluarga, na marminggu di akka bagasta, marhite live streaming, di minggu pukul 10 di bagasa sadarion. Horas madihita. Huriat Tuhatta dihamu akka manami nanami, odope hami mamukka mabuhay perjami tahun. Di bagasan minggu ta pukul 10, dung di paujak kami na di hari Minggu tanggal 1 November. Di tonga-tonga ni huriatta, dalam memang nunga perkenalak kami di siak kamanginang, alai rikot asalam takas musik, akka partinadata, babuido holan amatta paditai nadingok margana, alai ulur sipata suku-sukun, buru haro inang naroha nasida. Jadi aku padita osaros 5 juta, inata buru pasaribu, rap dohami marminggu sadario di Jolo Donasida,
doh dua dihami danak. Sada boru doh kalas sada SMP dohot sada bawa kalas 4 SD. Ima jo partina dan nami akka amanami nanami ay mar jupang do hita musek marsirari do hita musek dong dasami di bagas ni huriatta di HKBP Rawamangun. Huriatu hatta masuk mahita tuhata ni debata nanaing gabe unok ni akka parminggota di bagasan minggu sadarion. Ima suratnya apostol Paulus tu si Timoteus sada Timoteus bidu 2 mamukka mai sian ayat sada saha tu ayat pitu. Sonom ma hata ni bata hujaha matu hita saluhuna. Tangiang humokkop saluhu jolma. Ope oddo si paingottu naing ma ulah honotton perjolo si tutu pangiduan. Pertanyangon, perpangodianon, dohot hamuliatean humokkop saluhut halak. Humokkop akaraja dohot saluhut parhuaso, asa marsonang-sonang jala so haribo-ribo kita marpangalaho, di bagasan sadok hadaulaton, dohot hahormaton. Nadeng gedoi, jala halomuan nirohan ni bata si palua hita. Ay di pangidorohana do naing saluhut jolma melua, jala sahat manada hasitongani. Ay sada do di bata. Jala sada do nang pangulu ni di bata do jolma. Ima jolma Kristus Yesusi. Dileodo dirina baitobus humokop saluhut. Ima siha tidak konoton ditiki hadenggananna. Tusi doahu di pabangkit. Gabi parjamita jala postel. Gabi pangajari di halasi pelebegu. Di bagasan hapor seaon. Dohot hasitongan. Tutudo hataki. Dang margabusah. Di sido sahakna. Di hamu amanami nanami ruas ni huriatta namar pungu di son dohot na di bagas tabe ganuk marsada-sada tiki paddi tau di sada huria di hitaan ya mau manguluhon ulang tahun ni sahalak ina nong marumur 80 tahun. Pas topet naing mata ni Natal madisi. Mula matutu akka pinoparna. Sude sian luat nadong di Jakarta do di luar negeri. Jala alahami manguluhon ba atar torop anak kon ni naton ngababalui nangon si halak. Jadi ada orang so sahat tu jamita pinasahat ma tinaton melaho semacam pabuaho nakka sejarahna. Jala di Papua inatodo nasi anak konna ba sudema berhasil. Jala masa doi najula tek kamanginang. Bolo najolo basia sia halak 10 halak 10 sada halak sok kami 10 sada halak 10 2 halak masa doi anak kon ni sada bagas partoru mai sipata onom molo sonari do dang jupang be hola 2 pengarepo inna balam betul ate jala sude denggat do hasia do akai anak kon non sia-sia halahon jala ngamar hasohotan, jala nunga marpahupi wana. Dungi di Papua ina Thomas songonon. Ase botohopat dita doh natorop dison. Las dorohakku hasia sudi anak kokku. Si halak jala las rohakku bu nasi daro tubuh napa sugiton pas nang mata acara ni Natal. Alaisa dan narumikot nang sipawokku di pardalanan di ngolukku. Laho pasikolaho nak anak kokon
ala au pangula duau. Jala tikki medo kana kokom bebelu au. Alai nasubui terlupa hunau di tonga-tonga di ngulukku. Ini mana ini naton bahwa begitu luar biasa kuasa Tuhan dalam perjalanan hidupku, dalam menyekolahkan anak-anakku sampai berhasil. Jala burju-burju kapar maiku nang helakku ini mana. Dia do dalan ni Roma nato madokon holang sada orang padita ima sai alani bahasa ni debata do manangi hotang yakku ganupari. Karena kuasa Allah, karena iman yang saya lakukan melalui doa saya, itangi debata tang yakku. Nang diak kabagas su ganup tikki ada orang sumangula ulau-nau ganupari nang bolo tuhuria tu garejau manang dia kapar punguan dia halak Kristen. Holangi do amang padita nahu pangasahon. Ayah hama hepeng di pangula. Ay sipata ulu dengan hauma sipata do sipata wereng. Alai alatang yakon jala huilala alani do boy berhasil akan akokon. Dangalani gugukku, dangalani huasokku, dangalani pararongan au, jala di sidora, boy hupaboa pengalaman rohani, tuhamuin nada sida. Dia makamanginang gawe taringo tahu, bapak tu perong si pata ede di dua ibu kuat ya, satu umur kita kamang, nasa jupang do pe judul di dua bapakku. Ate, sotong ahita pe si pertangiang do ita. Namun kira juk di bereng akan kota holang omak na martangiang. Hape bapak na penya martangiang do ali mertebu-tebuni mungkin dera songone te. Jala di sedo tarida huasoni Tuhani di tengah-tengah ni ngulukuin ni mana. Beh, hape boy do sipata lau pikiran kamanginang arong do halak pararongan, arong do kos-kosan na, arong kontrakan na, tibu jabatan na, tibu huasona, alihulu di sipata setebiat tulu opak do anak konna nanggo sadapi dang adong nasarjana, dang namat dokod dasarong, alai jupat taruh songoni, idi yang mana yang hagaleoni, idi yang mana yang hahurangani, nasa hurang martangiang do yang perjawon, naroh sama sipata. La boy sudah ka anak konda, oti do anak konda dibadikon inatan babaluon, boy dengan berhasil, apa yang berkecukupan sudah, ahana pinangiru ni geleng na boy, aledang boy mana satu persikolon na, ay na wado tu, na hurang do martangiang, na torasna perjawi, manang na merasa marhite huasona, marhite hahadongan na, marhite narong dibana, marhite jabatan na, marhite artana, oli dokon ato mak. So hasea so sikola pe gelekku ba arong don tering tadikku arong do songoni ido na jolo ding ote tikidak dana kau ya ada hubigi songonon sahalak na tutu wadokon ay ngi dia pong anak komina di Jakarta ay nong gabe jol mado iyo te hubigi tikis diau ay nong gabe jol mado inda bah harum alapatan nyon nai hai dang jol maroi baden naraku. Alai lalu pikir aku, usukku ma bapakku. Ayah masuk ni bapak niku. Nok kase ado inna irtong. Jadi boleh kon ngajol ma dekeleng ngajol ma bebah ngajago be mana berarti nok kase ado mana irtong. Jadi lana boleh pas sekolah nda jolo arong do na tua-tua dalirang sonari ngaber geser be pemahaman yak kamanginang. Mau sekolah nak kon na kuliah iko pegawai negeri manyan. Bolo pegawai negeri jol mamai. Boleh pegang swasta nape gudang gaji narang jolmai, mau lo dihitas songoni do. Duk pesonari dang berluba-luba bejol ma pegang negeri, ate. Imana masa, jala imas ada kesaksian yang luar biasa kamanginang dampak doa dalam kehidupan keberimanan orang-orang percaya. Pakorhon ni tangiang. Nasopola dijagai mana anak konna, nasopola iberi mana anak konna, nasopola di paroro anak konna di pangaraton, ale marhite haporsianna do tangiang nang pinasahan datu di Tuhani, napos dorhana jago ni debata anak konna. Itu luar biasa. Dan saya pikir setiap orang
harus mampu mengimani. Gudang do halak percaya, porsea, aledang pos rohana di tangyangna. Ay waro pos dorham tangyang mi, ama mereng sime perdita bo boleh lew ni lean boleh sileb ba unang. Idolana holo do halak gale. Holo do halak macohot. Lahu mangiru tu dewata, ala sipata agak maol pangiduan nairo. Agak lebab pangiduan nairo. HP dang dibotoi mana? Ditanyangi mah marhuaso mula-ulau to di purbadia. Diganup halak na porsea. Kita nggak tahu apapun itu ketika Paulus mengatakan kepada orang Roma, saya menyiram, tapi Allah yang menumbuhkan. Au holang manuwat do, alai debataro lama baik perbuena. Makanya kamanginang sangat tanggung jawab nih ala Kristen, ulama, ulamu, bagianmu, imam mertangiang. Jala itu na di pasahat si Paulus, tu si Timoteus, anak rohaninya. Paulus memberitakan pengalaman rohaninya selama dia memberitakan firman Tuhan di tengah-tengah di nguluna, isiksa ibana, ipenjara ibana, bahkan banyak sekali lagi kesusahan hamaulo dedopi mana, ala ido konibana, ala ni tangiang do mergugoi honau. Makana gawe wingo takka manginang buku di nomor 427 itu ayat 2 ido kosongono. Nang hira-hira mogap di basi tahun ini, marsinggang doibana madagam Tuhani, dung jupang petikina sumurut arsaki, tarapul marohana di bait Tuhan nai. Paulus menyaksikan keberadaan hidupnya, pengalaman hidupnya, kesaksiannya, tu si Timoteus sangat dia di mana di dongani Tuhani, dangalan igogona, dangalannya kahwasona, alai holang tangiang dorongan nalah mangalo sudia kana masai. Molo hita do halak Batak, unang igurti kake. Unang ido isaotik. Setebi unang ipalea isaotik, bah naik irak-kirang tak. Ai si roy mana roa? Terbuhai. Sohare walang idandi. Inna. Terbuhai, hubo to dopung di senda jolin na. Apa mana penga tubison? Bahari mana maboto pung na dihitan. Itu. Jala pengalaman rohani nodo. Mabain si Paulus mergogo ketika dia benar-benar disuruh oleh Allah menjadi penginjil nabi di tengah-tengahnya kabar berita nauli marita kana masa nong diulahoni mana boy dihilalhoni mana pakorhon nitanyangi mangalugogo di bana mate kamanginang bolo martanya kamu tutu mergogo do hamu mangulau mana kolang rutinitas sabing doi itu. Gurang do halak martangiang sasitong nada pikiraku. Molo halak ringgas martangiang ikol labo mabuhini. Unang bohina mutung. Jadi bolo gudak kalak martangiang bohina mutung. Ngamar pikir na susah nanang tu hati-hati nai tanyang nen naruh aku do. Ate. Molo itadok si partangiak kita. Dang na sorongnya nak perselisihan di rumah tangga, alik boy dame ni debata sumurung di tongah-tongah ni bagasna. Ayo jod dua mang martangiang, alik sursar do keluarga ku inna. Bararong, dang tikko sulalai, hapehan ni. Ala itu dibagi si Paulus tu si Timoteus. Karena dia melihat bahwa Timoteus di masa mudanya, sotong bergejolak amarah, sotong bergejolak haposonna alai marhite nang pinili ni debata ibana marhite sahalak panurirang ibana jala dia jarusi Paulus sahalak na manghutto debata ulaun naik kosi partangiang siapapun itu dah ulaun naik kosi partangiang jala termasuk may apalagi may sahalak panurirang sahalak pabarita ni debata. Itu dipengok si Paulus. Di HKBP do ate jarang ada kesaksian nak kamanginang ate. Boleh dihuria-huria nasing ra gereja ABC uludura aung kesaksian ate. Ido ra mabain akar ruas ni huriata HKBP. Alasan lu kesaksian hidup di HKBP atau sama jua asa IBG sorakku. Itu boleh kita kadang ngarong kan?
Holang sampai sa sitong na tiki pertanyaan yang anido adong bersaksi. Hape molo tiki pertanyaan apa na jolo bayan amanginang arong kesaksian ningguluta hohom do hita. Mabiar sotik pabuah padi tahunan no musik gabi padi tahun do pabuah darohana musik non. Sotik pabuah musik na gabi dang arong kesaksian. Padahal sebenarnya ketika kita pertanyaan di lingkungan di sido hita boleh digariat to mungkin dang boy kan? Itu alana sampai tu sadarion dak kuboto nga hampir 10 tahun nau gabi padita moldo jupaku padita pa ruas di huria ro tu bilik parhubasan lau bersaksi apalagi HKBP dak kuboto di anno nung di rawang ngono udah ade sirna babiar bolo di Katolik kan nang ruang kesaksian maneng kosoni dang banota dang teri dapat di tahun naing asa songeng sewering ruasi gabi ulu berani mana moldo sangat susah, padahal masalah, tantangan banyak sekali dihadapi oleh jemaat kita. Dan diingatkan oleh Paulus kepada Timoteus, ida ulau nomu asa margogo di bagasan apa sommu, dak kolang tangi yang diho. Jadi molo tangyang pangodiano nak kamanginang, tangyang dua safaat, kadang-kadang dak kuboto dan dapat tu siya guruku don. Alen naraku yaki dosi molo hala idok kedua safaat dang holang tangyang didiritai be tangyang tuluar do itu dua safaat alen sipata boleh kita kabe dua safaat inna bahulang lihat iba tanyakon dah ibo itu tanyakon tadi bagastai mananyak konak kanasing do itu dua safaat tak mendoakan yang lain di luar rutinitas kita itu boleh kita daong boleh berpunga manang apa toy marteng do safaat balas si punga ni do tanyakon daung nasakot tu hasing daung dang melua si bana ate dang gabi arong pemahaman molo si partangi yang dak kolang diritai mana martangi yang ikut sude jalai do dak kanin doko si Paulus tu si Timoteus molo si partangi yang doho dak kolang dirim alai marhite partangangamu ikut tanyakonommu do karaja akka pamaretta ati kamanginang na disodo dari bagasta jojo do tatanyakon pamarettaon manang dang pola ay unang marbete-bete hita kan ay baru pamarettaon baru negaron baru si Anison baru si Jokowion hape dak katanyang ta dak kata basada gabesada tempat di dalam diri kita, di dalam doa kita, ikut tanya konot tayo mana. 3 hali mahita martangi yang ganupari, 3 hali mahita manangnya ko pamaretata. Manang dakolak pamaretata, alay Tuhan, arong musuk kubah, asahu pergugoyaw, asahu ampuni joy mana. Olo dorang songoni. Alay Tuhan, arong musuk kubah, buluboy niya, bay memar society, inamusik. Jangan-jangan seperti itu, kan? Odo nama saya tuan-tuan yang ngeluta, ido hahurangan ta, HP sonari jamitata, diajari do hita lahu martangi yang tu pamaretata, diajari do hita lahu martangi yang tu negarata, diajari do hita lahu martangi yang tu karaja, tu pemimpin di negaron, tanpa melihat kebanyakan kesalahannya. Maul do hita manangyakon ala pitur parjolo do hahurangan na itabereng. HP halasi partangi yang sa sitong na dia harus mampu humble. Dia harus mampu rendah hati. Itu dah. Ali Tuhan parjolo ma patutoru diriku. Itu. HP di bagasa turpuk tasadarion kita harus mampu bahkan Timotius diajarkan ikut do. Luar biasa. Roma halak na deba, anak pola tanya kona pamaritai, negarai, marasing di siap gerejaon, asing doi sen hitai, tak pola perlui. So ni dokon ni Adolf Hitler, presiden Jerman na julu, molo gerejai urusan na rohani ma, si partangi yang mai akan na rohani ma, bolo negara pala urusin na. Ketika Hitler membasmi segala macam akan masa di negarai, dang boy bergerak, move. Gerejai laho menyuarakan keadilan alang ator pitori batasi. Hape sa sitong na daong
adong pegareja di tengah-tengah di Portibion, asa bodoh menyuarakan kasih Allah karena kedatangan Yesus Kristus secara universal, salvation-na, haluon-na tu Portibion, dak kolak tu hita, ala tu sadok Portibion. Marhite haluaudi. Keselamatan itu bukan hanya bentuk regional, dan wilayah, dak kolak pribadi. Au cugari holang pribadi do haluauni dan sahatu hita haluauni holang tu halak Yahudi ma na di Yerusalem. Tapi kedatangan Kristus secara universal, secara haportibion, Allah memberitahu harajau di mana laus patuduhon dak kolak Tuhan debatat taibana. Jala di situ si Paulus lalu makatidak kon itu si Timotius. Bahwa kita adalah imamat yang rajani, pilihan Allah sendiri. Jadi mula martang yang peitak kamanginang, tatanyak kon negarata, bahkan tadokon, unang pala tatanyak kon ni gabe hiramar politik, tidak. Makana molo tokinay pilkada makan, pilkada daerah kadia, pilih tamu nanti kos, nadinggan, unang alani hepeng, unang alani persarus ribuan, manang sembako, pilih. Karena itu kepala kita, ay belum mengulai mana, ipilih tamu mana, HP ngadong sesuatu. Nganang KKN mana, nganang korupsi mana, ngagratifikasi mana, pilih tamu nang musik, bawa amal walau dulu mana. Unang penyesalan tong. Nah tapi pilih deh. Jadi ketika kita mampu menempatkan orang-orang di dalam pemerintahan ini, baik siapapun itu, pilihlah yang benar-benar mampu memberikan keadilan. Ay muludinggani mana. Makanya dokon nakaning akamanginang di Jeremia bidu 20 siap itu. Kalau berusahalah kamu mendoakan kesejahteraan di kotamu. Mau sejahtera kotami sejahtera dohong. Itu. Ay molong manang bahua Jakarta, alani pamaretta, mabir hita dah. Itu dah. Tayong do PT tahu siap pitu rai. Na sudi babain milik pribumi na. Mabir. Ala na masa. Alay sonari tugas ta. Nakakaning molo tatanya ko do pamaretta, tatanya ko nakaraja, ido ko nakaning marsonang-sonang mahita so ribu-ribuan. Apalagi di masa pandemi kon. Macepor lu tanya konota pamaretta ay jol madunasida. Terbatas, jalan mereka butuh doa. Terbatas donasida. Bolo tatanya kon nasida mergogo manasida, lahu mangulak keulon nasida di masa pandemi kon. Tidak perlu kita harus saling menyalahkan. Dan itu tugas kita. Kita bukan diajak untuk berpolitik. Ikut gabi anggota DPR mau, ikut gabi anggota MPR mau, ikut gabi songonon mau, asa gabi songonon. Tidak. Holak kajong jongat tapi sekecil apapun kita di depan dunia ini, tapi di depan Allah kita besar. Karena apa? Ketika dunia ini menutup pintu yang satu, maka Allah berhak membuka pintu yang lain bagi kita. Ima pasu-pasui, ima tanyangi. Jalai do rekodna, bola di arau terputar penak kita di bagasan sadario tanggung jawab orang Kristen dalam politik bukan berarti kita diajak untuk berpolitik. Tetapi melalui doa kita mendoakan pemerintah, mananyak penakar raja, asa sorang ribu-ribu kita, asa woi damai sejahtera hita di tengah-tengah ni hutatta. Atong di bagasa politik teh. Dia mau kamanami, inanami, na pinarsangapan. Adong dosa ada doa Fransiskus Assisi tentang doa. Mungkin Bapak Ibu sudah pernah mendengarkan ini. Alai hulahi mamaja kamangina. Idok songono. Tuhan, jadikanlah aku pembawa kedamaian bila terjadi kebencian. Jadikanlah aku pembawa cinta kasih bila terjadi penghinaan. Jadikanlah aku pembawa pengampunan bila terjadi perselisihan. Jadikanlah aku pembawa kerukunan bila terjadi kesesatan. Jadikanlah aku pembawa kebenaran bila terjadi kebimbangan. Jadikanlah aku pembawa kepastian bila terjadi keputusasaan. Jadikanlah aku pembawa harapan bila terjadi kegelapan. Jadikanlah aku pembawa terang dan sukacita bila terjadi kesedihan. Ya Tuhan, ajarlah aku untuk lebih suka menghibur daripada dihibur. Mengerti daripada dimengerti.
mengasihi daripada dikasihi, memberi daripada menerima, mengampuni agar saya diampuni. Ido ulon ala Kristen si pertangiang. Molo ido taulahon, molo sudah kita mangulahoni, apalagi kita ala Kristen, ya, ala Kristen modokon, badame do, 2 ton. Aro tujuannya ala Kristen tu portibion. Tidak kau di Matius 5, ikut gabe sordang do siraro. Bagaimana menunjukkan itu dalam kehidupan kita? Patuduhon di tengah-tengah ningolutta. Bapak tuduhon bahwa kita punya Allah yang mampu mengubah hidup kita. Songon nakaning saksian ini mebalui. Dangalan digogokui, dangalan masokui. Ale boy dengan anak kokku. Allah ni tangiang. Kalau seorang ibu janda bisa, ya, boy berkesaksian, Allah ni tangiang, Allah dapat tangiang. Bahasa hitarang boy. Molo sudero hita. Ada ko dewata. Molo aro ko marpungu 2 telu halak di bagasak guarhu. Isi doa. Makanya firman Tuhan mengatakan doa orang benar dan bukan doa yang benar. Itu dah. Nang salah hita. Doa orang yang benar. Itu dah. Tanyang ini dana takil lengipe. Si pata olo salamat do mana? HP pikiran na asing do. Bane pikiran na itu takut Tuhan itu. Dang ne do nai. Baulo do salah nak tanyang mi. Itu dah. Ai si pata ka mama hita ibarat tanyangan gudang do pengalaman. Olo salah tanyang na. Mekel mahita, salah nang tanyang mi, nung hidok ko naman tama, dangin nang nagdokonokku, ang do di rohakku, na di roharay do takut Tuhan. Saya pikir seperti itu fungsi doa. Jadi ketika kita mampu berdoa kepada Tuhan dan ketika kita menunjukkan bahwa Allah kita adalah Allah yang hidup, dewa tanah mangulu, marhide haporsyota, mangulu haporsyotai, di sido dapota. Imak kamanginang. Jami tatta bahasa sadario. Margogo mahita. Ali pamasok kamu matu program tanyang muna ikut tanya konot tama pamarita. Tanya konot tama negara. Molo so tercatat dope di program tanyang muna icatat man mula minggu sadario. Martau lupa teh. Itu. Alai tongdo tanya konot ta dirita. Asa margogo hita lau manguda ulota. Amin martanyang mahita. Dewata Jehovah manami pardenggan basa maulate marohanami di Tuhan di bagasan turpukmu sadarion napengotok kami asa gabi mangulahon hatam marhite tangiang di tonga-tonga ni ngulu nami nang di tonga-tonga ni negara nami wilalahami do Tuhan hahurangan nami wilalahami do Tuhan gok nyakka nadenggan nauli hujalohami alai sipata Tuhan boydo hami maul maniakon akan hujalohami di ngulu nami aladim berhita hatam di bagasan sadarion laho paingotok kami songon sahalak siseammu songon sahalak parhaladom nang ruasmu namang hutokko tadani holong marihite porsion nami ikurradedo hami Tuhan laho manang yakon sude akka panggulmiton ningulu nang pamarita nami pe dakkolang hadirion nami hujalo hami hupangido hami alai ikobodo hami gabe sipalua perbarita nauli marhite akka tangiang najojot pasatami tuho laho bang rubi akka hamaolo di tengah-tengah negara nami jala makuling doho Tuhan marhite todim laho makubasi sudiaka nahutanya kokot nami mungkin dangboy hami menjadi anggota MPR DPR manang satu kepala di pemerintahan laho mengubah akan masa di pamarita namion alai hatam lau paposorohan nami margogo do halak si pertangiang jala maralus do akatangiang nanaing pasatami tuho marhite mangula todim di roha ni ganup halak atau ngali Tuhan
ulah honon nami mai. Asa marhite saluhut nai marpos ni roha hami. Jalah boto hami hodo de batana manotong. De batani sudi halak. Loas mahami marhite hadiron nami itada halak wali Tuhan. Marhite pangalahon nami, marhite pakatayon nami, marhite hadiron nami itada halak wali Tuhan. Na mangulu doho di roha nami. Ale Tuhan jala de bata nami martanya kami tuak kaganup ruas di huriam. Molarong kaparukilon ni ganup akka ruas ni huriam. Tugu-tugu mana sida marita porsionna. Asa margogo na sida Tuhan lau mangadupi. Tarlumobi di akka pandemik na masa di negara nami di Portibion. Sai tangyang nami ma Tuhan. Laho margogoy hok kami madalani arare ningulu nami. Paposor roha nami natuk do tangami laho mamasu-masu kami. Tuak kaganup ruas ni huriam na di baga sapar sahiton. Amang Jesi tumorang inang nyonya pardede boru sitohang. Jovandri Fredil butar-butal. Herman tanda sitorus. Inang nyonya neborhu boru sitorus. Amang situa Fernando Sihombing. Dewi Sihombing. Pantas Sinurat. Lauren Simajuntak. Rista Siaturi. Renta Ritonga. Minar Lubantobing. Inang nyonya sitorus boru Tambunan. Romulus Siregar. Inang nyonya sintua lumbantoruan boru tasoit. Mareti boru sirait. Neti Herawati Simajuntak. Inang nyonya sintua jenenggolan boru silalahi. Inang nyonya Tambunan boru sirait. Dan inang nyonya siagian cahaya boru ginting. Dohot kudang dopeak karwasmi Tuhan. HKBP Rawamangun. Naso hagwarak kami garuk marsada-sada. Ale Tuhan. Gajang do tangamu tu do tangami. Laho mangurupi pamalupon saya nasida. Atau ngali Tuhan margugo manasida laho satokin mangalo kasahiti. Ale totong madok mole ate tuho. Asa margugo nasida molo tama nasida marlas niroha dia kalas niroha nang ucapan syukur nasida. Dia karwasmu na marulang tahun. Di bagasa sa minggu 7 lanon doon nang majalo pasu-pasum. Ale Tuhan, dia kagajang nyumur. Pasu-pasum manasida. Pasu-pasum mangulu nasida. Luas manasida Tuhan. Lahu menikmati. Akka hadengganon na. Marhite akka pasu-pasum dinguluna. Pasu-pasum akka ruas ni huriam naneng marhasohotan. Anak do boru ni huriam. Asa gabi keluarga na denggan nasida. 7 lanon pasahaton saluhu na pardalanan ninguluna. Pardalanan ni keluargana. Nang akan atoras nasida na dohok makubasi akaulaon yan akon nasida. Atau ngale Tuhan pasu-pasu mangulu nami. Sahatu tangamu mangulu nami Tuhan di bahasa sadarion. Tu dia hami Tuhan mangalaka. Pargugui hami ali Tuhan. Nang saluhutna akka nahu pangido do nahu pami syako. Mari anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami. Amin. Mari dimahita. Oh
Jongjong mahita sa. Tatangyak kumapeliat tua rupan di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo hararon ni salut sileho-leho na denggan doho nasa uli basa na maulutus. Kupasat hai masia na nilhon mitu hami pilen na mituho. Sa jalo magabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu majala ramoti asah para siak kami pilenon. Patimbulhon harazon muri tong-tongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam utadahami godang nisileho-leho mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliat itu ho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu. Sero maharajonmu. Say saut malo maniroham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami sompane sanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugyo tu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maham. Di sodakot Tuhan di bata mabuhina Tuhanmu jala si marohana midamu. Di dopakot Tuhan di bata mabuhina Tuhanmu. Jala di pasaor homma damena tutodim. Amin. Amin. Di hamwa manami nanami ruas ni huriat tanah marminggu jalan ngasipul parminggota hami padita situa song leader dohot pemusik nang aitita madok hita selamat hari minggu madihita saluhutna kamanginang naromar minggu di bahasa sadarod doh nyaka bagasta Tuhan Yesus memberkati salam sehat madihita saluhutna.